Pamiarsa, pawewehan kasus ring Bali tanggal 21 Mei warsa 2022 nyihnayang penedunan. Wilanganipun kantos dasaan diri. Raris pasien padem wenten 21 diri, nglangkungin kasus anyar. Ngeninin pasien padem nenten kauningin ring Bali, sampun plekutus rahina Bali nenten nguningayang pasien padem. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehan kasus wenten sia diri. Dadosnyane wilangan kumulatif kasus COVID-19 ring Bali langkungan 150 talian diri, pinih akeh rauh saking Badung antuk enem diri. Gianyar wenten kalih diri miwah Denpasar wantah adiri. Selanturnyane wenten enem kabupaten sane nenten nguningayang pawewehan kasus, inggih punika Jembrana, Tabanan, Bangli, Klungkung, Karangasem, saha Buleleng. Asapunika taler wenten pawewehan pasien kenak 27 diri. Badung nguningayang wilangan pinih akeh, inggih punika 20 pasien kenak. Raris Denpasar wenten petang diri, Gianyar kalih diri miwah Jembrana wantah adiri. Raris lelima kabupaten sane nenten nguningayang pasien kenak, luire Karangasem, Tabanan, Bangli, Klungkung miwah Buleleng. Selanturnyane wilangan kasus aktif kantun 179 diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.